Bueno, en el día de hoy, buenas tardes, me ha llegado un micrófono Rode NT2A que tiene para elegir los tres multipattern, ¿no? Que tiene figura de 8, acá se ve, figura de 8, cardioide y omni, el corte de 40 y 80 ciclos y la atenuación -5, -10. En este caso ese micrófono ahí se llega a ver con el reflejo de un diafragma bastante grandecito, ahí se ve el reflejo detrás de la reja. Y en el día de hoy aparentemente tiene como unos ruidos en la grabación, como si fuera un capacitor defectuoso. Lo que uno se tiene que asegurar principalmente es que el Phantom, bueno, que por supuesto que el cable esté en buenas condiciones y que esté en los valores correctos. Vamos a hacer la medición. Con respecto a pin 2, 47,9, y con respecto a pin 3, lo mismo, 47,9. El Phantom que me está ofreciendo la interfaz, en este caso de grabación o mismo la consola, está dentro de los valores 47,9 y 47,9. Bueno, nos queda hacer la prueba conectado para escuchar a ver cuál es el tipo de ruido al cual están haciendo mención. Ahí lo conectamos, ponemos a grabar la máquina. Listo. La posición de las llaves están cardioides, en 0 el corte y en 0 lo de la atenuación. Hola, 1, 2, 3, 4, 5, 6, probando Rode NT2A. Hola, hola, hola detrás, hola, hola de adelante. Y ahora vamos a cambiar el seteo de las llaves. Aunque lo ponga en figura de 8. Hola, hola, el ruido aparentemente de fondo sigue. En Omni, hola, 1, 2, 3, 4 en Omni. Podemos hablar de atrás, hola, hola, hola. Y el ruido sigue, también tocando la atenuación, el corte, el filtro. Y lo de la atenuación, -10, hola, hola, hola. -5, hola, hola. Sigue el ruido, lo dejamos en 0. Hola, 1, 2, 3, 4, probando, vamos a ver, a quedarnos callados, a ver el ruido. Listo, bueno, nos queda hacer una inspección física adentro a ver si tiene alguna especie de humedad o qué le ha sucedido. Bueno, vamos a sacar la parte de acá arriba. Mucho cuidado. Listo. Acá vemos la reja. Y acá vemos la cápsula, a ver si se puede apreciar bien en la cámara. Aquí vemos más con más nitidez. Bueno, lamentablemente en la cápsula no hay nada para tocar. Vemos que los cablecitos amarillo y azul son los que vienen ahí adentro. Los cables de costado, esos son los que vienen acá. Y no hay mucho para tocar. Aparentemente hay una mancha en el diafragma del lado de acá. A ver si se llega a apreciar ahí. Se ve una especie de mancha. No, por ahí. Ahí, pero no creo que tenga que ver. Aparentemente es una especie de humedad. Primero trataremos de
ponerlo en un ambiente seco o con alguna especie de calor que no le dé directo, a ver si mejora. Otra de las posibilidades podrían ser las resistencias del Phantom, que son al 1%, alguna de ellas que se vaya de valor, se desestabiliza la tensión y produce estos ruidos como si fuera un capacitor dañado. Uno puede con un enfriador, con mucho cuidado, no tirarle a la cápsula, no salpicar, si es posible cubrirla y enfriar la zona donde están las resistencias, ahí abajo, o mismo la parte más hacia la cápsula, donde está el preamplificador. Pero es muy probable, en este caso por el ruido que ya hemos escuchado, que sea un tema de humedad en el diafragma. Vamos a dejarlo unas horas bajo una fuente de luz. No muy fuerte, ¿no? Que apenas genere un poco de calor, de temperatura, pero tampoco extrema, que termine dañando a la cápsula. En 1992, Rode presentó el micrófono de condensador de diafragma grande NT2 tras el lanzamiento del NT1. Debido al creciente mercado de micrófonos asequibles adecuados para grabaciones caseras, el NT2 ganó atención. La empresa amplió su red de distribución e invirtió en sus capacidades de fabricación en Australia, mediante la implementación de un modelo de fabricación integrado verticalmente. A finales de los 90, y a principios de los años 2000, Rode experimentó una rápida expansión y presentó una gama de micrófonos de condensador de estudio, incluidos los modelos Classic, NTB, NT3, 4 y 5 y el Broadcaster. También lanzaron una versión rediseñada del NT1 durante este periodo. Además, el NT5 es particularmente adecuado para grabar baterías. Escuchamos que está limpio el sonido. No soy locutor ni tengo una cabina acondicionada para este tipo de grabaciones, pero podemos notar que el ruido de fondo que existía ayer prácticamente no existe. Hola, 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 Rode NT2A. Hola, chequeando micrófono.